есіңізді чың тұтың. Әр вақыт сізге мәлім болмаған нәсіләні біліш вә оның тегеге етішке орынмам. Чүнкі, бәлкім, ақуатыңыз сіз ойлығаныңыздымы етінішілік болышы мүмкін. Чүн түптіке қоғынышлық ауаздық әсәр тәклі мақандың байлық ыздаш. Бірінші қысы. Үшбі қол язма, пәкәт девілә мақанығылы тәвә болған бірден-бір гүхәр. Зұлметін йоқтыш вә тінішілікі еріш үшін Алвасты вә Яуыз девілінің әң чүн атаманыны ыздап тепшіңіз керек. Пәкәт оны бойсын дұралығандыла, андың девіләні тізгілеп, оланы түп еттізідін йоқталайсыз. Әлбәтті, девілә атаманының орныны ондық тезлі таппамайсыз. Оны тепіш үшін отырыштық алтын ордының ер қарейтісігі мұқтаж боласыз. О қарейті мұшық қол язмадегі етті жайғы орылаштырылған. Әр бір жайдегі орылғаны бір ерге кәлдіріш арқылықла мүкемел болған алтын ордының түшендірліші вә оланың мақаныңы кіргенден кейін ке сіз ұшырайдыған хейім қатар вә оланың мақанының сыры қатарлықла есілған. Сізге ені әскертідіғінім, сіз ыздашқы тегешлік болған үшінші бейбаға гөхәр, яны оланы еңгенден кейін ке сіз ерішідіған таңдасыз болған күш қоват, әдді есапсыз мал дүнияланың егісі болышыңызның көрсетмелері берілген, адамхор алғасыланың атаманының қолы де езілген, тымсақ терісті пүтілген сихерлік, санскертлі қатырге мұқтатсыз. Әлбәтті, бұны таллаш яки возгетиш өзіңізге бағлық. Юқордыки һәр бер бибаға гөһәрләрне қолға төшүриш сез ойлагандай асан эмес. Буның өчен өзіңізге иң якын қорықмасы 7 кишиге мохтаж буласыз. Силәрнең инаклык, акыл парастыңлары хатырны берлекке келтүрә алады. Худди хатырга охшаш алтын ордыгымы қалыгалы киши кирәмәйди. Бу ордыгы кирәләйдиган кишләр сап ниятлек вә михрибан Ақ көңіл батырлықны өзге мүдесімдеген болышы керек. Әң мұхим бір ноқта, алтын ордының ашқычы болған алмас көзлік ләхәл яқытын ясалған сехірлік ашқыч. Ашқыч қойылған жай болса. Тұрғын, ерімі қан білен бойылған қолыдегі бұл рәқтке ұзындың-ұзын қарғын ече еғір өксіне бататты. Чүнкі оның қалбіні қандақтыр мал дүния вә зор байлық әмәз, бәлкі боғысығы болған сеғініш. Боғысының мүші рәқтіні өзіге бәгетче қанчілік азап вә мүші қатләні чеккәлікіні. Боғысының зады қандақ күш немінің тәсірді өлгәлікіні, ашу алтын ордыда зады қандақ бір мәқбиетліклінің ешірінғалық қақиқатны бәліш ойы қаплы валды. Ушуланы ойлап, қиялғы патқанычы олдыратты. Бүгін яна бұрынғыға оқшаш шәпәк қыздырып, күн ұлтырышқы башлады. Күн ұлтырышыға әгешіп, мәхәліні бір қыл туман вә жемчетлі қаплап, өгізді тенч ұлтырған тұрғынны болса, яна қандақтыр бір қыл вәхимә іскәнсіге елі баған еді. О, хиялардан тәсті өзіні тартып, өзігі қарап, тоқтымай вақырап, қолыны шылтып атқан ата-анасы вә қошкезәк енілеріне көді. Ола қарымаққылы бір нәсіден өзіні ағағландыру ватқандай, чырайлары көкіріп оныңға тола вататты. Лекен тұрғын болса, худи өзі білен оланың арсыды сырлық тамбадай, еш немені аңдиянмай вататты. Тұйықсыз, тұрғын өзінің арқысыды бірсі бадай кес қалды. Вә өрліп қарап, арқысыдек мәнзірден чөтшіген етче, арқыға нәтчені дажи ватты. Тұрғынның арқысы да өзеді нәтче әзі йоған, бұты хауады ләйләп тұрған, аппақ чашлары елгісідің өтіп, ерге сөйрілген, қапқары тон кейген, көзлердің бір қыл күшілік қызыл от еніп тұрдыған алвасты, сарғайған тішлеріні еңгі айтқан ітче, өзеге қарап тұратты. Тұрғын, оныңдың қейчіп құтылы үшчен әркетіліп атқан дәлішу пәйітті, алвасты оның келеден боғыплы көтірді да. Шөнчі кейчедің мұ, кейчені кейчі демей, сорын түзіп ұлтыр ватқан бойы екін досыла, сорындегі қорқыныш қиқайына сөзіліп, оланың жүреклеріні бір алған Тұрсынның сөзіге зәнзеліп, жеделешкен халда, арақның тәсірдің көздерінің мөлдірләткен ече, екайының ағырғы құлақ сейліп ватқан дәл шөпәй етті. Екайыны қаттық іште яқпалан сөзіліп ватқан Тұрсын, юқыры ауызда қақақлап күлген ече.
valla, qarağla, Turgunun çırayının öngüp özgürüp ketkenlikine. Turguncan bala, kokkan oxşamam sile. Baydın beri smolanı çıkırıp, başrolcudu sılını atap koysam, hoş bulmak diyok dehe. Hey! Degenice, üsteldeki yerim içip koyulgan piyalını koluğa oldu da, Turgunga karap. Adaş, şan şarpınla açın. Kine, mani lakını biter ber. Degenice, piyalını onunla tanladın. Ama Turgun'un çırayı kandak doğru bir sürlük ibadı da birli çayga korup ensiz hıyalga çömgen idi. Adaş oy, ilk aydın be kokup gidip sen ha. İştanı çıkar etmeyen sen erkançı olsun ha. Nimancı ola yapkınmay. Apsi tepi etken mozaydek şümçüyüp otur sereyim ha. Degenice, onu cili kalıp sözletmekçi bulup atattı. Ama Turgun'un hıyalları Allah kandak bir caylağı pervas kılgan bulup onun nemi oylavatkanını eşkin bilmeydi. Sorun ne birdeli cimcitlik bastı. Sorundaki hemisi Turgun'un zadı nemi hayal kılavatkalıqını, nemi boyunca çüşkülüşüp gidivatkalıqını bilmeydi. Netisi birleşip Turgun'u toğlap yürüp oran testte onun hayalını bilip özürge karattı. Turgun bolsa titrek avazda. Aa, oyla, ben bu bayatıgı Degenice, sözünün ağırını kılınmay, baydın beri karap oldurgan şu bir noktağı közlerini özmeyi kelip durattı. Hemisi, Turgun sınçılap karavatkan şu bir noktağı közlerini özmeyi karap durattı. Hemisi, Turgun sınçılap karavatkan aş tarapke beşini uzattı. O tarapta, eşkandak nesinin yokluğunu cazım kılgan denkeyin. Adaşı, ne mi devatsa? Sen mersop kalmıqansa? Nemini köyden baya, ha, gepanın ahırın dememse. Degenice, onun sözlerinin ahırını bilişke kızıqı vatattı. Ama Turgun, gep sözsüz cimce turvaldı. Her kaydımlıq sorundaki, muşundak onay sızıqlarını tezle yoğuşturup köngen Tursun, balılağı kara. He, balla, bu aldı. Hemimiz oranımızdan turaylı boldı. Turgun mu içip xeyli bir yek bağanda kılıdı. Bu yedi aksa oturup, vaxtına bir yek verip qağalıqını toymaptı mözemez mi? Ha, vaktmışındak ötüdüğen bolsa, öydeki çişil vas, öyge kırgızmay, keçe hiç öküzde yatıdıgan işkip çıkıdı o deyme. Degenice çakçak arılaştırıp, sorun dikilenin hemisini tarkaklaştırgan denkeyin, özü Turgun'un yöleginice udul kaznakı elip kırdı. Onun Turgun'un kaznakı elip kırışıdı mı, elbette malum bir sebep var idi. Çünkü Turgun köygen bayıqı nesini Tursunma gılbal emez, baştan ayak toluq köygen bolup, ilk ayını sözlev atkancı, şu nesigi közü çüşkerliki üçün ilk ayını otturdu toxtu, ardaki kokunuşunu basmakçı bolup, çak-çak bilen işini baplıgan idi. O, Turgun bilen birlikte kaznakı kırgen dengeyin, kaznakının kapkarango bolun tərbideki altındın hel berilgen sandıqını açtı da. Sandıqının işçidin bir nesini ağın etçe, Turgun'a bəmekçi bolu batkan dəl şu peyitte. Oylamığa yedin, ula oltur batkan kazlaqtın işki heçildap eçilgın etçe. Uzun-uzun oppaq çoşlaq, yüzünün 20 tonuğusuz alette, kondaktor tığlıq əslap bilen buzu vetilgen bir ayal alvastı. Uzun tırnaqlarını Tursun'nun yürgegi tıkkın etçe. Onunga qarap, "Mən sana bu sırrını hiç kimge etma" deyge. Sen bizden vədimizgi xılap tıkıldı. Degenice, Turgun'a körüstüp durup, Tursun ne tarih turguzup, yürgünü soğurup anmakçı boldı. Turgun boza dostunun bunda kıyınlı ketuatkalıqı karap, çedimigan halda, şikna yan tərbedeki orunduğuna elip, onun beşiği kartıp attı. Ayal alvastı bilen ikisinin otursa da, goyakı bir xil sırlıq tambadak, Turgun'un atkan orunduğu ve yagi başka nesilleri, ayal alvastığı zadılı təkmeyi batattı. O, Turgun'un nahaytı soğuk karlaşkan, müde heş nəzardı karıgan etçe, tütenge aylanıp, gayip buldu. Ayal alvastının kətkəlikini köygen Turgun, dərhal yügürəp bağın etçe, Tursun'u yöledi. Ama Tursun allı kaçan, can təslim kılgan bolup, koludu bir nəzini Mekkem sıkımdı bağın idi. Özünün, ən yıqın cancigər dostunun, Ölgenlikini köygen Turgun'un közlerden o diyenişki başladı. Onun şu çağdaki azabını eşkandak bir kişi tıl bilen ihbağıtla birenmekti.
O Tursun'un qolidagi narsani abjallik bilan olgandan keyin eshikni ichib ko'rishga boshladi va ko'zlari hayronlikda yo'g'on ichilib bu qo'lyozmani ko'rganlarning hammasining dal boyi texi Tursun'un o'zlariga aytib bergan hikoya ekanligini esiga oldi.